Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyana-siyana. Ife Lahiri KTV chomwe tingakupempheni tapangani like share video kuti anthu enanso yafikire mosavuta pamene tikuthamangira ku nthawi ya zisankho pa 16 pano pamene tasala ndi masiku awiri enieni labwino ndi limodzi osapanga mistake kuvotera chipani cha nkhanza. Vota achipani cha UTF DPP ndi UTM tagwirizana zoka pampando asapita kuthalika adotse chikangawa ayi nizoona mungobyo makhana pa cement kumachita kusowa mafuta zinthu kukwera kwacha kukwetsa chibwana chimene asapita kuthalika machini baba tikayike pampando osachedwa atu lachiwiri mamawa kutenga kankute apita kuti kutenga kankute akajera kuti kumene kukachotsa chikangawa katopa naye wabazo zakwana chala mwamba chongi kapena tindi osakadutsa katongi kachete izana kumene ndite ali pemperanga nali wabale nonse ndalongo ambuya kudalitseni chonde mukagwire mawu a malemu Saulos Chilima adayankhula mawu lena kuti osaopa osafoka ngati ndidzafe ndidzafa cha mbendera imeneyi. Amalawi mukadzitenge ngati kuli kukufa mukafere mbendera yanu ndipo osaopa wina aliyense osafoka limanibe linji mukamutenge Saulos Chilima uja mzimu mawu a Saulos Chilima zikaenda mukati mwa moyo wanu. Chonde ndikukhulupirira kuti anthu ambiri mulatenga gawo pa mzimu wa Saulos Chilima ndi mawu ake. Anthu ambiri sitingapange mistake mutenge Chilima uja atakangana ndankolowana makulipirana school fees mutenge Chilima kuli ndi bambo wanu mutenge Chilima kukhala achimwene anu mutenge Chilima uja kukhala ali munthu wake wa mudzi kapena kuti amene amakupangirani china chilichonse mukakhala ndi moyo umenewo kuti chimene chicha chitikakhala chinthu kuti chikakupwetekani ndi chimene chingakupatsani mphamvu ndi nzeru zolimbika mtima kuvota mosapanga mistake. Please tatsani mawu azochepa kuti tiphule Malawi pamoto tikavotera tisapange mistake. Chonde tidziwe kuti ndege inagwa bwanji black box kuti ndalama za mamega farm zikunenedwazo mamega farm amalimbidwa kuti nanga ndangati amene apindula ndi ulimi umenewo nanga chimene chinachititsa kuti atseke adimaki m'Malawi ndi chani nanga chimanga chidapita kuti nanga ulipo mudzi kapena lilipo banja lokhala opanda nkhokwe poto opanda nkhokwe chimanga umayika kuchipinda chaching'ono ku stores nge Malawi ilibe stores ilibe nkhokwe adatseka nanga amene chitidwa mwa adimaki ntchito moyo wawo kuyenda motani nanga kumva kwawo motani nanga ndalama zawo adalandira nanga ndalama zidatuluka zidapita kuti nanga 16 trillion aunenedwayo amayikongola amagwitsa ntchito yanji nanga kumapasipoti ochipaja wanyowa nawo kumanyowa ngati kadala kuchipatala kumakuthera njira ndalama zimene zinachititsa kuti pasipoti ikhale ya fake amakagula mabuku a fake kumatenga ndalama zambiri zidapita kuti. Please chonde osapanga mistake tatsani mawu azochepa 24 hours ndi chonde amene asapotera MCP tisampereka kuchipatala cha Meto kuzomba Nyamara virumbuge mumbayu Nyamara virumbuge mumbayu Nyamara virumbuge mumbayu virumbuge